Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أحمد من اصطفى من عباده من شاء بالولاية وخصصه بحمل أسراره وجذبه منه إليه بسابق العناية. وأشكره أنه من علينا بالإيمان بما جاءت به الأنبياء والأولياء من أسراره الربانية، ووفقنا لمتابعة سنتهم البهية السنية. وأصلي وأسلم على من سجد له الملك وهو في ظهر أبيه السوري، وعلى آله وصحبه وتابعيهم من كل نبيهم النور. أما بعد. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah yang telah mengumpulkan kita di tempat yang mulia ini untuk mengabulkan hajat daripada sahibul bait, yaitu Paman Anis sekeluarga. Kita doakan mudahan Paman Anis sekeluarga mendapatkan keberkahan, keselamatan, kebahagiaan, dan diberikan kesehatan, afiat sekeluarga, panjang umur dalam keadaan taat beribadah kepada Allah, dikabulkan segala hajat dunia wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam semoga senantiasa tercurah ke haribaan junjungan kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ulun ucapkan terima kasih kepada tuan rumah yang telah mengundang ulun dan meminta kepada ulun untuk membacakan sedikit daripada manakib Syekh Samman Al-Madani. Karena maamalakan akan perkataan ulama, "Inda dzikril auliya tanzilur rahmah." Ketika disebutkan, dibacakan manakib tuan wali-wali, orang-orang saleh, maka Allah Ta'ala akan menurunkan rahmat kepada orang yang membaca dan orang yang mendengarkannya. Mudah-mudahan kampung kita ini dirahmati dan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan berkat kita mahauli Syekh Samman dan membaca manakib Syekh Samman. Amin ya rabbal alamin. Langsung saja ulun baca manakib Syekh Samman. Maka berkatalah Syekh Siddiq Al-Madani, khalifah atau murid Sidi Syekh Muhammad Samman radhiyallahu anhu, "Hai segala saudaraku, manakala aku dengar dan aku lihat akan riwayat guruku daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, bermula membaca manakib aulia Allah itu diturunkan oleh Allah beberapa rahmat atas orang yang membaca dan orang yang hadir mendengarkannya." Maksud rahmat Allah Ta'ala itu ialah kebaikan yang datang dari Allah. Jadi setiap kebaikan yang datang dari Allah dijulung kepada kita itu namanya rahmat. Dan rahmat itu kada mesti berbentuk kenyamanan dunia, kada mesti berbentuk keenakan dunia. Bisa jua rahmat itu, pian, berupa sesuatu yang kada dikatujui oleh hawa nafsu kita. Jadi kada mesti nang nyaman-nyaman rahmat lah. Contoh, orang itu diberi Tuhan garing. Waktu sehat, inya katuju berjudi. Pas garing, kada lagi berjudi. Berarti garing itu rahmat Allah. Berarti bagus garing daripada sehat. Mun sehat, inya katuju maksiat. Pas sudah garing, kada kawa lagi maksiat. Berarti garing itu rahmat, kebaikan yang Allah berikan kepada dirinya. Nah, jadi rahmat Allah Ta'ala itu kebaikan yang Allah berikan kepada hambanya dan kada mesti berbentuk kenikmatan dunia. Bisa jua berupa bala musibah. Misalnya orang nih, kada bisa lalu membaca salawat waktu sehat, pas sudah garing, kada kawa baapa-apa lagi leh, kecuali maambil tasbih nih, maambil tasbih, ngatik tasbih, sakalinya baca salawat 1000 kali. Waktu sehat kan membaca salawat, pas sudah garing baca salawat. Berarti garing itu rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Serta diiktikadkannya dengan yakin hatinya bahwasanya orang itu benar-benar wali Allah. Jadilah lamun kita nih biar saban hari mahaul si Seman, saban hari baca manaqib si Seman, tapi lamun kita kada meyakini akan kawalian si Seman, maka apa yang kita kerjakan itu sia-sia, kada ada gunanya. Jadi syaratnya kita harus yakin bahwasanya sidin itu wali. Nah, dan aku lihat pula beberapa murid yang dahulu itu mereka mengarang akan manaqib gurunya serta dibacanya pada tiap-tiap tahun sekali, yaitu pada hari ketika wafatnya, serta membaca Al-Quran dan bertahlil dan bersedekah sekadar kemampuannya, tetapi hendaklah bersama-sama dengan orang banyak kalau kuasa. Amunnya duitnya sedikit, ya bedua betiga, ya jadi ja jua. Jadi di antara manfaat kita membaca riwayat hidup orang-orang saleh itu supaya kita tahu akan akhlak mereka, ibadah mereka, mujahadah mereka, supaya kita kawa menuruti lamun kada kawa banyak sedikit. Mun kada kawa banyak sedikit. Di antara akhlak wali nang paling mencolok, nang paling terkenal itu pemurah dan kada panyarikan. Pemurah dan tidak pemarah. Itu sering disampaikan oleh tuan guru, tuan guru kita itu. Karena disebutkan dalam hadis, "As-sakhiyyu habibullah walau kana jahilan." Bermula sifat pemurah itu kekasih Allah walaupun jahil, apalagi orangnya alim tuh dulu. Nah, cuman di sini dibedakan antara laki-laki dan perempuan. Maksudnya seorang suami dan seorang istri itu ada disebutkan dalam riwayat, berkata Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Ada jar Sayyidina Ali tiga sifat, yang mana tiga sifat ini bila dimiliki oleh laki-laki bagus. Kada bagus. Maksudnya, bila dimiliki oleh laki-laki kada bagus, bila dimiliki oleh perempuan bagus. Nah, tiga sifat nih. Bila bersifat laki-laki dengan sifat nih kada bagus lalakian itu. Tapi kalau bebinian bersifat dengan tiga sifat itu bagus bebinian itu. Apa? Yang pertama bakhil atau pamalar. Itu bagi lalakian kada bagus, tapi bagi bebinian bagus. Kenapa jadi bagus pemalar itu bagi perempuan? Karena kebanyakan kayak inilah, walah bulah. Bebinian itu apalagi inya sudah bisi laki, biasanya kan nang maongkosi inya tuh lakinya. Nang wajib maongkosi, manafkahi inya tuh kan lakinya tuh. Berarti inya ini kada ada bisi duit. Duitnya tuh ada di rumah, duit lakinya, harta lakinya. Maka perempuan ini apabila inya bersifat bakhil, maka dia akan menjaga harta lakinya, nah, dan juga menjaga hartanya. Nya kaya ini bulah, nya di jua di antara ibu-ibu ini nang bisi usaha sorang, bisi usaha sorang. Nah, kalau duit lakinya tuh, bila duit laki, bepadah, jangan jadi tuyul. Betuyul di rumah yang laki, hilang duit laki, soalnya bininya sorang yang jadi tuyul. Jadi bepadah jua, wajib bepadah bila membibit, ngerti ja kah membibit, maambil ampun laki, bepadah. Bepadah. Nah, nang bagusnya lagi jua, amun inya bisi harta sorang, handak menggunakan tuh bepadah jua. Ini harta sorang, harta bini, hartanya sorang tuh. Bagusnya bepadah jua lakinya. Ulun handak bersedekah, abahnya lah, gasan orang maulitan, bepadah, bepadah jua. Apalagi harta laki. Nah, amun lakinya kada mengijinakan, jangan jua. Baik hartanya atau harta lakinya. Jadi bagus bebinian tuh bersifat pemalar. Contoh misalnya perabot-perabot rumah di rumah tangga. Laki nih pakai duit laki nih nukar nih. Ada tetangga handak minjam piring jar. Kami handak baruhan. Minta maaf pang, ulun kada kawa nah meminjamakan nah, ampun laki ulun. Nah, itu bersifat bakhil, bersifat pamalar, itu terpuji dalam agama. Amun orang kampung kada tahu, kada mengerti, dipadahkan orang kampung pamalar bebinian tuh. Anu, oh, nya kaya itu bila kada mengerti, bisa nyambati orang, padahal orang bujur aja. Padahal orang bujur aja. Misalnya pian bisi kendaraan, laki pian tuh kalau ampunnya, laki pian kalau ampunnya kendaraan tuh misalnya tuh. Pian minjam, pian ke situ kamari minjam pun kendaraan pun laki pian dah. Ada orang minjam, "Cil, Cil," jar, "minjam kendaraan pian," jar. Kada boleh pian minjamakan mun kada bepadah wan laki pian. Wajib bersifat mamalar, mamalarakan ampun laki maksudnya, supaya harta laki itu terjaga. Nya wajib pula ibu-ibu ni menjaga harta lakinya tuh, memelihara harta lakinya tuh supaya jangan rusak, supaya jangan hilang, supaya diinjak, jangan diinjam orang. Wajib memelihara. Malah bebinian dalam posisi seperti itu bersifat pemurah malah tercela. Nah, bariakan, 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 hilang pun laki. Mana aja laki kendaraan? Kuinjamakan kawan-kawanku, abut laki. Bakalahi dalam rumah tangga. Mana duitku nang 5 juta sini? Kuhutangakan ja lawan kawanku. Ih, nah, kada boleh gitu. Nah, jadi bila sifat bakhil, sifat pamalar, kalau ada pada diri lalakian, kada bagus. Tapi kalau ada pada diri bebinian, garis miring istri, bagus. Supaya dia menjaga harta lakinya dalam rumah tangga itu. Nah, itu. Nah, kemudian yang kedua, sifat kada bagus pada diri lalakian, tapi bagus pada diri bebinian. Apa itu? Yaitu jual mahal. Nah, jual mahal. Bebinian apabila inya jual mahal, maka dia akan menjaga dirinya ketika ada laki-laki lain yang merayu dirinya, inya kada tahu-tahu. Bagus itu, jual mahal. Atau garis miringnya bersifat cuek, walaupun orang memadahkan sombong. Inya kada jual mahal tuh kepada lakinya aja, kepada laki-laki lain harus jual mahal. Ada yang boy kenalan, jangan dibalasi. Nah, maksudnya mencet, "Kenalan dong, kenalan dong," jar. Kada boleh. Harus dia jual mahal. Apabila inya kada jual mahal, kada bagus. Banyak bisi kenalan di WA, bilang 1000 ikung lalakian, misalnya tuh. Nah, jangan, jangan. Itu. Kalau inya jual mahal, maka dia akan menjaga diri sampai-sampai inya kada hakon bepender dengan laki-laki lain, apakah lagi dengan penderan yang mesra, penderan yang lembut, lemah lembut yang membuat orang tuh bisa naksir dengan dirinya. Nah, itulah. Kalau kita lalakian nih, jual mahal, jual mahal kah kada, yo? Amun sama lalakian jangan jual mahal ya lah. Tapi lamun bini urang misalnya leh, handak boy kenalan kaya apa yo? Awak minta maaf, ulun sudah bisi bini. Nah, kaya itu di rumah. Kena bini ulun hamuk di rumah kena. Nah, gitu. Kemudian yang ketiga, ada sifat nang bagus bagi bebinian, kada bagus bagi laki-laki, yaitu penakut. Penakut. Kalau lakian jangan menakut lah. Ih, kaya apa handak keluar rumah becari? Kan biasanya lakian nih becari keluar rumah mencari nafkah, takutan wan ular. Kada wani ke pohon gatah manurih, lamun ada ular jar. Nah, ada aja sepatu bot ya Allah, pakai sepatu bot. Nah, cuman bila tetamu ular tuh bejauh, beliung ai jua. Ada jua tuh bacaannya, "Salamun ala Nuhin fil alamin." Nah, itu bacaannya bila tetamu ular. Insya Allah ularnya kada mematuk. "Salamun ala Nuhin fil alamin." Cuman alhamdulillah leh, Alhamdulillah di daerah Kalimantan ni kadada pang pinanya harimau leh. Yalah, nang ada tu harimau di Sumatera. Yalah. Ada kisah jar. Tengok kisah ni bujur kadanya. Bujur kadanya wallahu alam. Jadi harimau nang di Sumatera tu jar kisahnya handak baelang ke Kalimantan. Hiih, kisahnya. Nah, jadi bekirim ai surat lawan bubuhan nang binatang-binatang di Kalimantan, artinya kan harimau ni raja hutan. Artinya aku handak, apa namanya, baelang Kalimantan, sampai surat Kalimantan. Sakalinya dibalasi bubuhan binatang-binatang di Kalimantan, padahal kadada harimau di Kalimantan. Balasannya napa? Balasannya berupa diambil buhannya anu nih, apa tuh, napa nang beduri-duri tuh, landak, cabutnya bulu landak sebuting. Heeh. Nah, buatnya dalam wadah. Imbah tu pulang sebutingnya kantut gobang, buat buhannya dalam plastik. Ah, kantut gobang buatnya dalam plastik. Imbah tu pulang tungau seikung buat jua dalam situ, kirim ai ke sana. Sampai ke harimau tu jar, baca surat ada. Nah jar, pian lamun handak ke Kalimantan ini jar, bapikir-pikir, bapikir-pikir. Di Kalimantan ni jar, ibaratnya tu binatangnya, apa namanya, durinya aja ya ini jar, ya nang anu tuh, landak. Mbah tu kantutnya jar ini, wah, kada kawa tu pang bahinak harimau mambuka nang kantut gobang tadi. Di kita aja tuh kaya apa leh bila gobang bakantut di rumah kita. Mbah tu tungau pulang nah diigutnya, anu kutunya aja kaya ini jar, maksudnya tungau, maksudnya kegatalan anu nih. Disangat di bigi pelernya, kegatalan harimau. Akhirnya harimau ni membatalkan niatnya handak ke Kalimantan ya. Iya, nang di Kalimantan ni kadada harimau kisahnya jar. Bujurnya wallahu alam lah. Dongeng ha, wallahu alam kada tahu jua. Nah, jadi alhamdulillah pian manurih kadada kalo tatamu harimau kalo. Macan kadada jua. Nah, alhamdulillah Kalimantan ni aman. Aman. Tapi mun ular ada aja pang ular. Jadi jangan takutan, lalakian ni jangan takutan, lawan hantu jangan takutan jua. Kita kan saumuran kada pernah jua pang tatamu hantu. Nya hantunya bukah mun kita babacaan itu nah. Nah, amun babinian bersifat penakut atau takutan malah bagus. Kenapa? Karena kalau inya takutan, maka dia inya kada tapi wani kaluar rumah, bagana di rumah aja dan menjauhi tempat-tempat yang berbahaya sehingga kehormatannya, auratnya, kecantikannya terpelihara. Terpelihara. Karena banyak di akhir-akhir ini kita mendengar kasus-kasus terjadi apa, pelecehan-pelecehan seksual yang dialami oleh bubuhan bebinian. Ada nang kasus Vina tuh. Tahu pian kasus Vina tuh? Nang viral di TV One tuh. Berapa tahun sudah anu pulang. Ada filmnya tuh. Itu kan kejadian apa, kaluar rumah. Nah, jadi kita ni kada jua pang mamburukakan orang, cuman nang kita ambil tah, kita ambil hikmah daripada cerita orang itu supaya kita jangan menuruti. Itu akibat keluar rumah, akibat lawan pacarnya bejalanan, lalu takawan nang kada bagus, akhirnya napa, dilecehkan orang, naudzubillah min zalik, dibunuh orang dan sebagainya. Nah, itu akibat wani keluar rumah. Mun kita ni paling keluar rumah ke makajian, ya Allah, ke majlis taklim, ke maulitan, nang parak-parak aja kada apa-apa nih. Ini jauh-jauh misalnya, ini lawan kawan nang nakal, nah tuh dijauhi. Nah, jadi tiga sifat itu. bagus bagi perempuan, tapi kada bagus bagi laki-laki. Kemudian lagi kita sambung lagi lah. Inya ulun nih satutumat haja nah lagi nah. Ya, pian lawas ulun mahadang tu nih. Adalah Tuan Syekh Muhammad Saman itu, beliau sangat kasih sayang kepada orang-orang yang menuntut ilmu agama dan orang-orang yang alim dan orang-orang yang saleh dan kepada segala fakir dan miskin. Dan lagi pula dia suka membantu kepada orang yang datang ziarah ke kubur baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Dan adalah Tuan Syekh Muhammad Saman itu, beliau berwasiat, barang siapa membaca doa, "Allahummaghfir li ummati Sayyidina Muhammad, Allahummarham ummata Sayyidina Muhammad, Allahummastur ummata Sayyidina Muhammad, Allahummajbur ummata Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam," empat kali berturut-turut sesudah sembahyang subuh, niscaya dia masuk jumlah martabat fadilat kutub. Artinya, ini dia dimasukkan dalam orang yang dapat berkat wali kutub. Karena wali Seman, si Seman ini kan wali kutub sidin. Iih. Dan lagi kata Tuan Syekh Muhammad Seman, tiadalah naik pangkatku ini kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, melainkan sebab aku mengekalkan membaca doa ini pada tiap-tiap selesai salat subuh empat kali berturut-turut. Tiada dapat diselangi dengan perkataan dunia. Dan alhamdulillah, ini bukan baagak lah, tahaddus bin ni'mah haja. Alhamdulillah, ulun bila bawirid subuh nitu ulun membaca doa ini. Nah, pian dengarkan nah, bila ulun bawirid nang subuh tu ulun baca doa ini. Bah, memberi duit sudah kada kawa nih bagi umat Nabi Muhammad nih. Memberi duit sudah kada kawa lawan bubuhan selan nih. Barang mendoakan. Kalau artinya tu, "Ya Allah, ampuni bagi umat Nabi Muhammad." Ini di seselanan ni umat Nabi Muhammad barataan nah. "Ya Allah, rahmati umat Nabi Muhammad seluruh dunia, wabil khusus orang-orang selan nih. Ya Allah, tutupiakan keaiban umat Nabi Muhammad seluruh dunia, wabil khusus bubuhan selan nih. Ya Allah, tambaliakan kekurangan umat Nabi Muhammad seluruh dunia, wabil khusus bubuhan selan nih." Nah, kada kawa memberi duit, kada kawa berbuat baik, minimal mendoakan barang kaya itu. Ya. Mungkin itu saja yang dapat ulun sampaikan. Nih, sekedar mengabulkan hajat daripada sahibul bait. Ulun banyak-banyak minta ampun, minta maaf, minta halal, minta ridha. Kalau dalam penyampaian terdapat kesalahan dan kekhilafan, karena manusia biasa ini tidak luput daripada salah dan khilaf. Mudah-mudahan berkat kita mengabulkan hajat sahibul bait, hajat kita juga dikabulkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hajat kita ni banyak banar lawan Tuhan. Di antaranya nang paling penting hajat kita minta kepada Allah, yaitu supaya kita mati beriman husnul khatimah. Mudahan dengan berkat Syekh Abdul Qadir Jilani, Syekh Samman Al-Madani, Syekh Arsyad Al-Banjari, Guru Sekumpul, mudahan kita seberataan mati beriman husnul khatimah, sempurna iman kita, dan dikumpulkan dan mereka dengan di dalam surga dan juga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Abdul zikri fa'lam annahu la ilaha.